César. Si on était en bas. On peut profiter de prendre quelque chose ici dans le camp. Haika mko wazalendo papa. Haiko fasi ya bia hapa kwenye kuna masoda yetu. Bajoko naza baprofita. Ona kisoko napiga na masasi kule na masoda tu wanabaacha. Sasa hii ni saa mbaya kwa sababu